Omwanchwa, omwana, omogaka, naboigo nomong'ina, abana baminto ase more abamondigereretie ase chinse echi iga, nonya abande mwaretire emebere y'abanchwa bamino, kero kende enkorero yao yasira, kero kende nomogaka oo, kero kende nomwana, kero kende nomosani, inse echi iga kamobutete, igo nare kobaganeria amaya rituko eri ria rero, ekero moraenie oyio oyomino mambia, Nyasae abaremie, Nyasae aikaranse ase ebirengererio biaino, Nyasae arue omorembe obene, omorembe oyio okorokwa ng'a o Nyasae. Bono chinsa echi iga echi'omoroberi okorokwa ng'a egera, naende omanye okoretwa asore na inche Ruben Aming'a, tiga ngotosabe egere tochake omoroberi oyo. Omoboria omotongi Nyasae, twakobakire ase engencho tototigeti, naende nigo ore omonge bw'amabera, omonge bw'obwanchani, togosaba oboremu, togosaba oboegereri bw'abana bao, bwegerere abana bao. Bono gatogochaka omoroberi oyo, goika tokoroba amo naintwe goetera ase Kristo oyore Omotoori oito. Amina. Omorigereria omotegereri, buna nabatebie ase omoroberi oete ase echuma yaeta, Ntwatebania ng'a omoroberi oyo iga okorokwa ng'a egera naende omanye nimenye ase omoreng'anio, gose nimenye ase omorabaro oyo okorokwa ng'a yare gokia yanga matiebo oyesaririe. Nimenye ase ring'ana erio naende chintunda ibere isato gose chiuma ibere isato ntomenye aroro ekiagera ring'ana buna eri nari tomenyerete gose nari rigotogocha ase obogima bwaito bwa kera rituko. Omwanche omorigereria, ebinto nebinge bigosareka ase obogima bwaito. Ebinto nebinge bigotogocha. Buna bono twatebania ase echuma yaeta, twatebani ng'a indi omoreng'anio oyo ogokwanwa, ntwatebani ti ninki gekogera ayio ago agoku agokwanerwa, togatebani ng'a yare gokia yanga, okwo nogotebana ogoteba ng'aki, egento nkere kiare koba goti kiaba. Matiebo yesaririe, matiebo nomonto omosaria, matiebo ne chicondition, gose matiebo nebinto ebigocha bikonyora emeroberi yaito eri tokogania koroberi tekoba ase obogima bwaito bwa kera rituko. Igo ng'a toise korigereria ebigocha gose ebinto bikogera abanto bachandeka, inki gegosaria omorembe? Nki gegosaria amagenderero? Nki gegosaria amaya? ase chiofisi, nki gegosaria amaya ase chiamate, nki gegosaria amaya ase obogima bw'omonto. Buna bono ring'ana ritang'ani, omwanchwa, omorigereria, obotaka negento ekebe, poverty, oboremerwa, oboiserwa, gaki negento ekebe. Obotaka, omonto nare okoba omotaka omwere, omotaka o- o- oikete nonye nere atemanyeti ng'a inki are. Tari na bomaene inki akoria, tari na bomaene ng'ai ararare, tari na bomaene inki kegendererete, ase engencho y'obotaka obobe. Obotaka obwo nabwo bokogera omonto ochandeka. Omo naende korende karamanye iga, amang'ana omonto agochandeka chinchera ang'e isano, ogochandeka kwa omonto. Omonto nabo agochandeka kemobere, physically, kemobere. Omonto agochandeka kebirengererio, obongo bwaye ime ime ya obongo, ndire tokoroka ng'a emotionally and mentally. Ime ya ebirengererio omonto achandegete bororo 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 eh, ntobwate psychologically, ebirengererio biaye ime bia ime, biria bia obomanyi, biria bia ogwatanana eke na keria eh, igo ng'a physically, psychologically, emotionally, mentally, naende nabo agochandeka socially, bwamate tari koba nabarabwo buya buya. Naende bekonyarekana achandeke spiritually. Kemoika tari koigwa ng'a mbuya agosasima. Gosasima kwaye goturubaine, igo gosaregete, gwochogaine, na ase eng'encho y'ebinto mbire biasaria obogima bwaye. Naki bono omoreng'anio nare gokwana, Egera naende omanye ko yare gokia yanga matiebo oyesaririe. Twateba iga, obotaka, oboiserwa, nkogera bore omonto ochandeke ase obogima bwaye. Nkogera bore omonto tagoikerana gose tagoikerania biria aganeirie ase obogima bwaye. Egento kende negekorokwa kero kende nabo erabe gose no amadeni. Ekero omonto abwate amadeni amange omogaka, omong'ina, tori korara, igo ogoita ebikoe bwakia, gochia koumerana na omonyadeni oo enda yasera, eyagera kwarwara. Kwaigwa ng'a ng'ai ng'aki igo rikoigoka riroba bori rimanoke ensoe, rikoria ng'aki riage riago riagetwa ria riaba rigote, igo nko igo nkoirana gochia magega, konyora tokonyara koirana. Edeni, onde tari otabwati deni, tware gosaberana amaya, edeni koyebwate gose to nkonyebwate, koyebwate aye, genderera gosaberana amaya, erinde engaki ende eikerane. Edeni nabo egosaria omorembe. Nabo ekonyarekana abana babe ababe basarie amaya, abana babe matiebo. Matiebo twateba na omonto oyotari goikerana gose otari koreta amaya ase oyomwabo, abana nabo bagoika rinde basarie omorembe ase enka. Naende ndire abaibori nabarabwo bare ababe bare matiebo. Matiebo nabatebi rinde ng'aki ase egepindi giaeta togakwana ng'aki matiebo ne rimonto rinorete rigaetania ekerengo, matiebo nomonto omosaria, matiebo nomo oyo obwanchete gwochogania. bwanchete kogocha ebinto, obwate ribero, otari kogania gento gete, okomoasainia eduty, riria kwamotebia, oisa buna gwasuka agokora mamincha. Oyio nabo egoikaine abaibori aba bagoteba bagotebia abana ng'aki ninche nkoe gento gete, omosacha bori mosacha, omanya gotama omanya gotama korwa ka, ogende orie kericho eh, ogende orie Kilgoris eh, ogende orie Eldoret eh, kwamoigwa orie Kisumu, orie Nyorobi. Oria Mombasa, eh, but Kisumu bakayoka ng'a agasumwa. Oria omenye oo, chisimi ochie orimia, ko nabo abwate abana abamura iga abaya, bana mbane, nyaroka mbibere, eh, bamura mbabere. Naende nabo atigete omong'ina oyo ng'aki, gati kage gati kabere iga naende mosambo mwaye natoke, igo mbatano bagochia koba. Omanya komiokera, ogenda pi, oyio matiebo. Na mokungu onde nare. Obwate abana, abakungu baria bare abasareku, ababwate abana babere batato iga, gotana kogomaka, ero no egesongo ntebe iga, iga kona gwasa gwasaini chiduty, aye nyaboke okore eke, aye ekerubo okore eke, aye aye boy eh okore eke, nachire, eywo ngai ogochi mama agasakara kaye nki okomboria, tanda koiraneria atebie abana aba, mama nki tokori rero, origie, mpaka abana basoa goetana na emechie buna ng'ina nakwa. Buna abaibori mbakwa, aye mong'ina oria matiebo naye okorokwa. Ee, gwasaria omorembe, ekiagera abana bao tobachogeti. Omogaka, okwagenda ase kwagenda, kwagerire aba abana bao, abana bagochia goserigwa efees. Gwateba ng'a Ruto iga ateba iga, Ruto tata ning'o? Togoteba ning'o president Ruto omogambi iga ateba iga, ebia eserekari mbire oo, na ebia abaibori mbire bakobanga esukuru yabo. Aye tagote omanyete ki, aba ebibesa mbire bikorokwa bia bia purebu, preps, bakorwa ng'a remedial teaching, omwana oyo arasomigwe buya aete, tokorora buya aye? Omwana ore aba nere okare omwalimu okare kwo kwegeria, mara omanyete ngocha ore kwamura naki, moerie chia prep iga, omwana okoborigwa na ise gose na ng'ina, ebesa kere ng'a abaibori mbagambete, enchera bagambete ase esukuru eria, moibori ikerania, ayio namaya ya esukuru. Tagotebia omwana ng'a ekerecha eke, rusia chianga ogende mogondo, kerecha eke intwe ntwasomete, chaga okune empera ekwe, okorama omwana bobe bobe, gwasaririe omorembe. Igo kwagerire omwana oyio ebirengererio achandeke, kwagerire ebire ebirenge obwamate bwao nere bobe obobe, kwagerire eke bongo mbori gochia korengereria kera ase ime arengereretie ng'a tata ondama iga, mama ondampa nyachaga nkwe, igo ngokwanera ero. Roche ninkwe bono, mpaka kwagera omwana ocha gweita. Egento kende gekogera omorembe osareka, abanene, bonene gochia ase oyoa oria arigete, gaki abariku bachandegete, aria ase okare emoriku gakare mogondo, ayayayayaya. Tori gotaka moriku oyo ere atware gasimi, tori gotaka moriku oyo ategerere radio, tori gotaka kende aro etibi takoyeika ang'e. Aye tata mbobore, nkogera ore kero kende omo omorikwa oyio okagete ng'a ere ne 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 nemashini ekirete, egento kegakirete agwo, nere nomong'aini are. Iga agocha aonchore embwa yaye, abe yes, kera ekemo yes, lakini yes yoborimo omogaka, yes gose ee yoborimo omong'ina omokungu, manya iga. Iga akona koiba akamo, bibere, bitato, okoba, okoba, okoba. Gose rinde nabo agoika agokenenkerie, gokenenkia okwo nokobekera esuma. Akwa akorosia endagera buya buya, okagete ng'a mbuya, aganye riria mwachire mwensi, abaite, omogaka na omong'ina. Ekiagera omong'ina ore omobe mono, omosacha nere ore omobe bono yaani morikwa otari gotwara morembe, akagati iga akoria agapeace. Agasabuni oko buna esabuni nakogorera ng'aki? Naende gochia kogora omote omogima bw'esabuni ng'a kwamobarera ng'a nakoe omote bw'esabuni eria ya Menengai, esabuni renge ekogorwa omanyete? Nakonachire omoshahara. Tata omorikwa oyio ng'aki akare omuya, orosirie omogondo, chiombe iga agochisibi buya, iga agokora emeremo buya, chikoni iga are buya, akoabusa buya onye nomomura akorabia omochie buya, emasini onye komogorerete akonacha obonyansi buya rrrr rrrr buya kabisa. Ogochia gocha kwa ng'a omochie igo otioka sino, omochie ogotioka buya, kwamana komoira buna gento iga buna ase esamochie onde, Kwagera omwana oyio obande kero kende entakana ekare, kwamana gochaka komochongeria ng'a egento eke kero gwachete aa gwakomontaneti chi chimboto, kwarabogete se, maa gwachire kobiokera bono, bono ninki kwamoreterete? Ogochaka komochongeria ogochaka komo aye korokwa ore matiebo, yare gokiya anga matiebo oyesarire. Nkogera ore orokwa matiebo, omorikwa oo igo okomorenda. Omorikwa oo okomosasokera, omorikwa oo nonya naso ase akorara arare agaya, omanyete na nanyora omonto onde ogoteba ng'a orosie obeke omorikwa otagokogambera, ere abwatekane ng'aki okomoira. Naende saba nere mokristo, omorikwa tiga goteba ng'a genda jikoni mwana gosaba mwana gotera ng'a Nyasaye nintare, okwo nagotera ko omorikwa arenge naki, oyo agoteba Nyasaye agotara nere norori oyo. Inche nkare chikoni, inche nkare ase nkare. Omong'ina na omogaka nabo bare emesa bakona gosoma ebuku. Moriku tari gosoma buku eyio, moriku tari gotegerera, moriku tari korora TV, moriku tari gotegerera go eredio, moriku tabwa nonya na agasimi rende mogorere onye kare na mong'ina oye ka, orakwana gochika ng'a baba mosubati o nyarebe bwakire abwo ningocha kori ngocha kogoraa ganto gete akande gose ngocha koegwa omoshahara inche ngotomere. Econnection yaba gochia bwoye. Bono aye inki okomosareria? Yaani intwe nogoteba ng'aki, abanene baria ase more baria morigete tiga kobachanda, nonye ne chiofisi, nonye ne chiprinciple, nonye na aba head teacher, rora ng'a ng'aki mokorelate na abalimu bamino. Gose no ase gete ecompany, ase gete gento gete ase mogokora emeremo, baria bakoagacha, fundi mkono na abande, takobatogonyera ee, abande baria bagoteba ng'a nario ogotogonya riakoigwa, rosia oboamate buya, erinde omorembe obe. Baria more abakori emeremo ase more ande onsi, sikana oyomo ase oyomo, gose ase oyonde. Matiaba tabasa koba gati abo, omanyete omoreng'ani ng'ente gokwanera noria okorokwa ng'aki, yare gokia yanga, matiaba oyesaririe. Monto nare gati aa ase abachi kogoaka chiamino, fellow workers, baria mogokora emeremo komo ore matiebo. Ogosaria ore nyanturubania. Yaani ng'a ekero are onye ne estaff eria more komo ende yonsi neba obwalimu neba obonyagitari neba obosigari neba ki kemore ase more, gaki nyare boyia abaturubaneti are rituko eri ndiche ria egere omonto onye na agasection ntebe onye na obwalimu, omwalimu akoruera aka na agachoka kaye gochia gochia ekerasi naende orure ekerasi gochia ekende gochia ekende, eyegere mbache baumera na estaff ekiagera amatiebo naro. Nonya na omonyagitari nabo, omonyagitari nere okong'a nyarebe kare kare eduty gaki tindi ko nonya na obosigari, na emeremo ende ao ao, matiebo mbobore, ng'a yare gokia yanga matiebo oyesarire. Naye ogosaria ogoturubania emeremo ase abande bamino bamenyete. Gose kero kende, omorembe nabo ogoika kero kende tiga ndarabeke omogwekano, onye abana baborire, omorembe nabo ogosareka. Ee omong'ina. Na omogaka banywomanire miaka moja, tatu, nne, kumi, mwana taiyo. Nomanyete ime ya Bibilia oyokorokwa Abraham, emiaka nere enga akorete agacha konyora omwana na Sara oye. Oyokorokwa Zakaria, eh, amo na Elisabeti oye, na abande mbare Nyasae agwancha kogombe kogomba chinsa chinda chiabo goika ekerengo gete. Tokwa moyo, Nyasae noare naye. Matiebo naragosaria, gento nkere kiabagatia, kiagera abana abwo batatoka bwango, nabo erabe emiaka gekoera ikomi na ebere, oyo ikomi na gatato nario ogochia konyora omwana. Nabo eranyarekane baibori, kwanyorire abana chinyaroka bane, oyo gatano oyio, oyo sita, chinyaroka chioka. Omwana na omwana Nyasae nere ogosesenia, nere okorua ebiegwa bi'abana. Ebiegwa bi'abana tiga ndagenda Bibilia ime. Ndagenda Bibilia ase egetabu gekorokwa eme Saburi. Saburi emia na merongo ebere na isano na ibere, Psalms 127, Saburi emia na merongo ebere na isano na ibere, igo gegokwana amang'ana amaya, amang'ana agosegeta abaibori. Ee nabo togochandeka, nabo ebirengererio bikorosa, oteba iga. Saburi emia na emerongo ebere na isano na ibere, kebungo kiaye negia gatato. Psalms 127, eh, chapter 127 verse number 3. Rora, Abana nigo bare omwando okorwa ase Omonene, ekiagera oroiboro rokorwa ase enda nigo rore ekeegwa. Ekio nogoteba iga, Omwana omomura ochire, ee, nere omotangi, oyo okabere, ee, obe timbwati nyaroka. Mbare bakorera batabwati nyaroka, mbare bakorera batabwati bamura, eh, mbare bakorera batabwati, aye rende kobwate chinyaroka, thank God, ancherana. Na omanyete omogano tiga narwe omogano moke iga, abang'ina babere bakaimoka oyomo oyomo nkweng'enta are ase eng'encho abana bamochandire, oyonde nkweng'enta are ase eng'encho atabwati bana agosekererwa ase ekenyoro, bakaumerana Aase bakweng'enta ase orosana gete. Oyo akona kwemurungania, Gaki, gaki ng'aki banchanda, gaki rero ngwekora pi, ndiyarenge inyekore, yarenge inyekore lakini gaki, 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 gaki. Oyonde okobua ng'aki, nabwate akangori, okobora naki, Aye baba, ng'aki kiarenge bono? Ogoteba ng'a bweng'ente ase eng'encho abana bagochandire, gati nainche ekero nainche ekero ase nkorera ande moino ande nachire koigwa eriogi ng'a ng'o oyo ondorire buna ngocha kweng'enta, inche tindi na ke na na nonye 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 nkerema, nonye mouko, nonye aye ta nyigwete obwate aba abana nobwate mbarenge obwate, mbwate abana bane, mbwate ebinyaroka bibere, na ebisi bibere bianchandire. Inche timbwati bana. Bagatiga kweng'enta bakagenda ka. Nore negesiayo obwate abana. Nore negesia Nyasae aseseneti goika ekerengo eki nasoma gekorokwa Zaburi mia moja ishirini na saba ebungu biaye bitato, omanya goteba iga gochia inse ng'aki, Abana omonto akonyora kare ne chinguru chi'oboke bwaye, nigo banga buna chinsara chire koboko kw'omorwani etuoni. Omanya goteba iga, Nasesenirie omonto oyio oichoretie esaro yaye ne chinsara echio. Omanya goteba iga omoerio, oyio takobugwa ekero arabe okogamberana nababisa baye agwo ase egeita. Mobayeno naende nabo orakwanwe ase oyonde ime, narabe nabeke omobayeno nonye nonye togokwana omobayeno iga iga ng'aki, ng'a nabo okoba na eriso rikong'u pa, buna omorogi oo nabamura. Omorogi obwate abamura agateba ng'a ninchi mbwatu tingokwa, tingoitwa, ngokura rimo abamura bache ne chiswaro, bache ne emioro ba bakong'onta ababisa aba bane. Korwa ogoteba iga, ekero obwate abana, eyio nenibo enene. Onye bamwegenete Nyasae, onye bamomanyete Nyasae, abasae b'amatuko aya, ebirengo bi'ebisa bi'ebigori gocha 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 mpaka bono twaikire Gen Z. Mbuya mono Gen Z ase emeremo, Generation Z, ase emeremo emiya mogokora. Bono ase amatuko aya y'emeremo eye mogokora morande onsi mogondo mpara nande onsi, ekegori eke ki'omoerio, manya abaibori baino mbabaganyete. Manya Yeso obatongire, Yeso obaikirie ekerengo ekio more. Bana, kamore ase more ande onsi, meremo more, gose torarikwe meremo. Ancha ango omoe Yeso obonene, tiga koreta esosobe, tiga koreta obwoba, tiga koreta obu o kero kende egekorokwa omore koyosaria omorembe ase omoibori, achandegete ng'a omwana one mboche boire gose? Omwana one nache airane gose? Rora ango naki omwegente Yeso ang'ana. Ekero kwaboririe emeremo, kwaboririe emeremo otararikwa, moe Yeso emeremo. Ase egetabu keria kia Luka, ikomi ekebungo kiaye ekemo gotirimboka, Yeso akatoma aborokigwa baye ikomi na babere, akabatoma babere babere, na abatomwa baye emerongo etano ebere na babere, akabatebia, Genda bosio montang'anere. Igo nakwana amang'ana ayio omonto agoteba ng'aki ekebugo keria ateba nkereki. Nateba Luka nikomi ebungo biaye ekemo gotirimboka tiga nsome ase omonwa oyo oyo togokwanera bono. Nyuma ase aya Omonene agachor agachora abande emerongo etano na ebere, akabatoma babere babere bamotang'anere kogenda kera omochie na kera aase arengereretie kogenda ere omonyene bungo bibere. Akabatebia, Rigesa nerinene, korende abakori emeremo nabake. Gaki mosabe Omonene bwe rigesa atome abakori emeremo ase rigesa riaye. Okwo nogoteba iga, Kwaeirwe ribaga goetania emeremo ya ofisi, goetania omanyete ntobwate white collar job, ntobwate blue job, emeremo eyio nero. Tobwate emeremo aye okwerika, emeremo nere ya Yeso bono. Nere Yeso agoteba ng'aki, ekero alongside ase emeremo eye eye otararikwa oyo egeki gwasomera chisemi chi'ense, nobwate ribaga gotera, nobwate ribaga koraa ekanisa, nobwate ribaga gokora emeremo abanto bande baganyereire iga ng'a omosago gaki takari gotera buya, onye gogokomposia amatera do it, onye gokobugia ebita do it, onye kere nkorandia ore preach. Naende engaki egwenerete na eyetagwenereti. Ekero otararikwa, tiga gwancha matiebo asarie obogima bwao. Luka nibere ebungo bia 52 iga egoteba naki Yeso akamenteka gokina ase obong'aini ne chisemi, akamogwenera Nyasae na mwanyabanto. Eyio Luka nateba nibere ebibungo biaye 52. Naki bono aya ateba, Eh, Yeso akamenteka gokina ase obong'aini ne chisemi na ase omobere, akagwenera Nyasae na mwanyabanto. Gaki ekegori eke ki'omoerio, mbagaka mbang'ina mbarabi, tiga bwensi bonsi tobaroke ng'a Generation Z. Meremo ki twakorire ekogokia igoro? Naki gose ekegori eke kegoikera gochia goikera omoerio bw'ense? Naki tweariganirie ang'ana, matiebo nare moino aa, matiebo nare magega aa, matiebo nare bosio, magega nare naende moino, nare moino igaa. Ntwancha gosaria omorembe na Yeso. Ntwancha gosaria omorembe na abaminto. Ekero omorembe otaiyo ase enyomba, conflicts chire oo, eng'usanano gose okong'usanana kore ororo, nabo ekonyarekana abanto mbatware omorembe. Ekero abanto bataigwanaini, neighbours, abaamate, abaamate nkogera bare omorembe osareka. Aba abaamate mbare bakoba korwa moino aa korwa rogoro, ase naro oraagache okogora oboremo kwagwa ng'a tiga ng'ende ase gete ndaratama, kwamana kobe koumerana ebiobi eria, kwa kwaumerana ababe mono omobe mono goetania aria ase kwamenyete. Ense eye neyemo, na ense ko noboiko, nabo ere ense eyemo, ko ebinto bire oo, okaga ng'a neke nabo nabo giatoka ense, abaamate mbare ababe, omoamate tiga koba matiebo, ekiagera togokwana omoreng'anio okorokwa ng'aki, yare gokia yanga matiebo oyesariri, naye matiebo. Matiebo, ancha bono ogambirwe na Yeso. Mogaka nare maete ekero abanto baetanire, mogaka na omong'ina, mogaka nare ogwancha gosaria enywomo. Maete enywomo ngosareka ere chinchera ibere, ntobwate divorce na separation. Divorce nekero abanto batiganire pi baseraniri, manya buna mwaserania abana mbareo gose bana mbaiyo, aye nochandegete nonye gwaseria oria. Aye nochandegete nonya kwang'anya mokungu, omokungu nabo akong'anya abwate chisababu chiaye. Omosacha nabo agoseria omokungu ase chisababu chiaye. Aye bachia gotema gose mbaikeranigwe amo batebi bagambiwe bagayanwe, baanga kogayanwa baanga koigwera. Ekero enyiomo egosareka goetera ase divorce eyio ogotigana, omorembe igo ogosira ase abana, Omorembe ogosira ase aba babere baserania. Egento nkere bakoroka separation, ogotigana. Omong'ina amenyete enyomba enene, omogaka amenyete chikoni, omanyete nkonyarekana ere. Manya iga, oborai gose ogokina kwa obogima obo iga, nabo omosacha ore omuya ogotogonya kabisa obisi, lakini nomanyete gogoika oganiwe ng'aki mogaka, beka oborai bwao omobuko iga, okire tobasa gokwana gokwaoroka igaa. Omogaka agoteba ng'a genda chikoni, omong'ina orambore egetinge orambore amagoro etibi arigereretie. Mogaka genda chikoni oruge, bokima naende toruga obo ruga obokima bore buya, ogotebereria buna okoruga okarange chiri chi tobasa gokaranga rigena echebe chebe, okarange rigena buya, gokoreta naende okoirorera ng'a irana chikoni, naende rigena erio orore ase okoyo naende togenda abwo chikoni, togenda abwo ase chingoko ororo ogore rigena, okoobigwa omong'ina oyo are matiebo. Omong'ina oyo atabwati morembe ataeti omogaka oye amasikani, akamotebia, Genda genda chikoni. Omogaka oyo omanyete akamenyete chikoni, mpaka yacha gokora ng'aki, bono twatiganire. Inche tiga nyerugere, mogaka bwerugere kera gogwantebia menye chikoni, orore bono. Omong'ina ocha agoteba inche timbwati egasi, inche ti omong'ina orugere enye enyomba enene na egasi, ko ng'a ogorete egasi eyio omanyete na omogaka. Abanto aba batigaine, igo ng'a omorembe nosaregete abwo. Abanto ekero bataigwanaini. Igo gaki, omatiebo osoete gati abwo Saitani. Aye nkonyarekana ere, kero kende onye ne eserekari yaito ya Kenya, ne ense eye engima, ekero tobwate political rivals, ekero tobwate chisegi, komigana okonge, Nairobi nesaregete, omanyete Nairobi gesaregete, Gusii esaregete, eh, Kisii engima, Kisii town gesaregete, obe. Nyamira esareke, obe, ogembe omaate, gochia irogoro, gochia ii, Kilgoris ase na asande, ebinto igo bigosareka. Ekero omorembe otaiyo, matiebo osoire gati abwo. Abanto mbare bagotaka gosaria omorembe ase ebinyoro. Kero kende, nabo eranyarekane abanto bande mbare buna naika gokwana kare naende nabo nkoirora, mistreatment nere abanto bakoa abanto, bagopimera abanto bande embeo, yaani batatageti nyarebe ere agenderere, bapimete embeo. Ogochia koayana, ochia gonchora riso gochia ng'a ng'ai bono ngonchora gochia, ochia korigereria igoro, obe. Naki gekogera Saburi emia na emerongo ebere na eyemo, ngobia aye nekemo, gegoteba iga, Psalms chapter number 121 verse 1, egokwana ng'aki? Ninyimokererie amaiso aane gochia ase ebitunwa, ogotooreka kwane ng'ai korarue? Oyio nomogaka, ekero araye chikoni naende arare araire ritandiko, omosacha aseriri na omokungu. Naende abwo abange bagokora bo nabakristo. Nabo baremereraneti, omosacha nabo agochia orandi sinagogi, lakini rende eki kia ekiakarandiri, achia gokigwekania bwoye, otakonya omorembe nokaro, matiebo ogaichire enyomba eyio. Ekero kero kende abanto bare very harsh, omorembe otaiyo, amarwaire abuchete, kero kende omosani oo mwasireraniri na omosani omwanchwa oo ochire ase amakweri, kero kende na enyiomo kwanyuoma embe, kwanyuoma korwa omochigete omobe, kero kende kwabeire denied eright yago gose obomaene bwao, kero kende na amatemu kwagwa, oyio nyachieni osoa gati abwo, kero kende okwanyora achari ama omobere oo oumia. gose yanyarekana obobe bwabeire, gose oborema bwabeire, gose kero kende nekero gwaikire ekerengo ng'a enchara nere ase omochie, amo nebinde. Manya ng'a ekero ayio akoba, eye abange ngoika bare batware egento bakoroka anxiety, eh, aganyererete ng'a ndika age gocha goika, nkegoika. Otwara stress, om okomigwa kw'ebirengererio, eh, otwara depression. Depression nigo ekorokwa ng'a okoirianyeka, airianyete akona goita egekoe, kare ebathroom isiko nabo agokwa goaka egekoe egetindi kabisa mpaka ekeuno keramoake, egekoe, amache nabo arenge amaya abo lakini egeko ataigweti ng'a ngwesibia are are ebathroom akona kwomana, kare mogondo akona kwomana, kare para akona gwekwania, achandegete mpaka omoerio ocha okira, nyarebe mbuya ore, ogotebia jumatano, kwamokwanire ng'a nyarebe mbuya ore, jumatano, nyarebe bwakire, 500. Bono iga arengereretie omochando oria abwate, eyio oikire depression. Naende atari gotaka amaiso gokora omonto okumire amaiso, oyo nonya na amakweri, gokora omonto onchogete go omorwaire orendete nyagitari onchogete gochia moino iga, bwakire mh, yaani agoitaba na omotwe atatageti akorore. Obokima otataeti koria, omonto oikire depression, oikire ekerengo, abasa gochia goita buna oyo okorokwa Judas eitete. Areng'ente omonto oyio moike ang'e mosemi, nabo aranywe esumo bakoroka ng'a suicide, nabo araite omonto, nabo araake omonto, ekero emechando ere oo, ekero obosibore botari, ekero omorembe oborete, omonto nabo agochandeka. Nare gokagania amaya, manya iga, yare gokia yanga matiebo yesaririe. Saitani noo are ase ense eye, ko iga abuire. Ekero Yeso akwete ase omosalaba, Iga atebete ng'a Eloi, Eloi, lama sabaktani, engencho yaye ng'a Nyasae ng'aki gwantiga, tatotigeti bono igo. Yeso noo are ase egati yaito. Nabo asabete iga ase Yohana ikomi na isano na ibere genda osome engima, agasaba iga, Tinsabeti ng'a barusigwe ase ense, korende Omonene obarende na kobasesenia ekero bare ase oboiko bw'ense. Igo Nyasae tiga abe naye. Nonye matiebo matiebo ogoetanaine, nonye matiebo ogogonchokana nengencho eyio, moe Nyasae obonene ase obogima bwao. Moe Nyasae, matiebo oyo moino agare etuba asore. Ekero ogochaywa, nabo ogochaywa chinchera, omorisia ogochaywa na abarisia bamino, omorisia ogochaywa na abakristo bamino, omorisia ogochaywa, eh, nabo mogoetana na pastor, pastor nabo agokwanga bosa igo, pastor bangaine. Aye rigereria Yeso, etabu ngokorera naki eke korokwa ng'a Abaiberania ikomi na ibere ebungu biaye bibere, kegoteba naki, na korigereria Yeso, omochaki na omoikerania bw'okwegena gwaito, ere oyo otaroche ng'a Yeso are, agatiga akarusia chinguru echio obonene, agekeyia, gagochandwa, gagotwerwa amate, gakoramwa, gakobambwa omosalaba, atebete ng'a Tata babere, naye sababu. Matiebo nabange bare ase emechie yare gokia yanga Matiebo oyesaririe nomoreng'anio gose omobayeno oretwe goetera ase omorweri okorokwa ng'a egera naende omanye, nomorisia omworokia. Ruben Aminga Mong'are, tiga ngotosabe, ekero orarigererie enamba y'esimba iga agwo nabo ogoaka magega ko nakorire. Monene naende omotong'i Nyasae, twairaneri ng'a mbuya mono ase eng'encho otwanchete, naende tototigeti. Matia oyo okorokwa nya nyachieni iga agotobe iga agotoetanana, atobengete, akobengereria engaki ase engaki agani ng'a omorembe osareke. Bono naye twarangeirie Yeso, oikaranse ase egati yaito otobuere, nonye nabaminto babwate emechando ao ao nabarabwo obabuere. Bono ekero togotigana nomorigereria, obe amo naintwe goetera ase Kristo, oyore Omotoori oito. Amen.